make a solemn commitment to be a president for all South Africans. Abemi beli banethemba lokuba icabinet entsha izakuba nesakhono sokuqhubisana nemingeni yabo njengoba kulindeleke kuba uMongameli Cyril Ramaphosa bhengeze icabinet entsha ngomso. Ubekwe ikhaya lokugqibela wayesakuba ngusihlalo webhodi yakwa-SAA uDudu Myeni nowabasematheni nakakumbi emva kokujongana nezitsholo zorhwaphilizo ezoyamene nokubanjwa kwarhulumente ngophungwana. Inkosi Mazole isicaka sithambile lingaphosisanga amaseko manigawuleni warhuqa. Kulindeleke kuba uMongameli Cyril Ramaphosa bhengeze icabinet entsha ngomso. Abemi beli banethemba lokuba icabinet entsha ulawulo lwesixhenxe izakuba nesakhono sokuqhubisana nemingeni abajongene nayo abemi beli. Njengoko kusungulwa urhulumente womanyano, uMongameli uzakuba novimbo omkhulu okukhetha aba bazakuba ngabaphathiswa namasekela abaphathiswa. Elijelo liqhuba isikhwebu nomndilili wabantu ukuva balindele ntoni kwicabinet entsha. Ethetha kweminye yemizuzu ebalulekileyo kwimbali zedemokrasi yeli ngolwesithathu, uMongameli Cyril Ramaphosa uthe abemi beli badikwe yeyokosa kuxhwithana kwamaqela ezopolitiko. Bona bafuna la maqela asebenzisane ukuzalisekisa iminqweno yabo kweli thuba lisemva konyulo. Today I make a solemn commitment to be a president for all South Africans, not of some South Africans. To defend our Constitution and to protect our democracy. To work with all those who share the dream of a better life for all. To care for the poor, the vulnerable, and to support all those who are in need. And to make our country stronger, more resilient, more equal and more united. Ukuzakthika ngoku asithoba amaqela ezopolitiko abambene ne-ANC ukuseka urhulumente womanyano. Njengoko ukhula umdla woluntu ngokuba iza kuba njani ikhabhinethi entsha, abemi beli basenethemba elinoyolo. I think the president, he's got a very good and harsh decision to make this afternoon or tonight later, but I think he will do the best because it's Cyril. He knows what he's doing. I don't think how they look or their faces matter. I think that what they want to do and what they plan to do and what they're actually doing matters more than anything else. I think we would all like to see it to be the best person for the job. You know, I think that what has happened in this last election, the president just said it himself, the people have spoken, and I think we as the people just want to have the person that is qualified to make South Africa better and inclusive. Susela kubhengezwe ukusekwa korhulumente womanyano, abanye abemi beli bakholelwa ukuba iGNU iza kubuyisela eli kwiintsuku zangaphambili zamasi nobusi. Not leaders who are going to enrich themselves, you know, so the essence of leadership is actually taking care of citizens. But as we see after the elections that the people have spoken and the people didn't vote for one specific political party to govern South Africa. So I think we now in the position that all the different leaders of the political parties need to work. They need to work together, and they must make it work. Onke amehlo athe ntsho ejonge enkalweni kwisibhengezo sikamongameli ngekhabhinethi entsha. Obesakuba ngumongameli welu Mnumzana Jacob Zuma bephakathi kwabazili abazimase umngcwabo obesakuba ngusihlalo webhodi yakwa-SAA ongasekhoyo uDudu Myeni ePort Shepstone KwaZulu-Natal. Umfikazi beneminyaka engama-60 kusutywa kwakhe kukufa kwisithuba seveke ephele emva kwengulo ende ephethwe ngumhlaza. Usutywe kukufa ejongene nezitsholo zobuqhophololo norhwaphilizo ezoyamene nokubanjwa ngobhongwana kwarhulumente kwinkundla kaManchester eRichards Bay. uMyeni bekwangusihlalo weJacob Zuma Foundation. Onondaba bawuzimasile umngcwabo kodwa bayalelwa lusapho kuba baphume kuwo. Baphume ngobuninzi abantu kwiziko lezemidlalo igama lakhe bezokunika imbeko yokugqibela kobesakuba ngusihlalo webhodi yakwa-SAA ongasekhoyo uDudu Myeni.
phakathi kwabazili abazimase umngcwabo ngobesakuba inkulu baphathiswa yaKwaZulu-Natal nolilungu lesigqeba esiphezulu se-ANC uGqirha Zweli Mkhize, inkokheli ye-African Congress for Transformation umnumzana Ace Magashule, obesakuba ngumphathiswa ubambiswano ngolawulo uDes van Rooyen kunye nobesakuba ngumkomishinala wakwa-SARS umnumzana Tom Moyane. Umyeni wayengusihlalwa kwa-SAA phakathi ko-2014 no-2017 ngelo xesha eliqumrhu likarhulumente lahlangulwa ngokwezimali amatyela liqela. Phambi kokuba kuqaliswe inkonzo yomngcwabo, usapho luyalele oonondaba ukuba bayishiye indawo apho kungcwatyelwa khona umyeni, nanjengoko usapho lusithi umngcwabo lo ngowabucala. Kuphinde kwahlatywa ikhwelo lokuba zishenxiso ezintsha ezinoburhalarhume i-pitbull njengezilwanyana zasekhaya. Ukulandela ukuba uNomathemba Gweleto neminyaka engama-28 elunywe waqwengwa zezinja kwindawo yaseNamibia eBloemfontein ngomvulo. Wophukile emphefumulweni yaye asiginyisi mathe kwaphela isiganeko sohlaselo olungenalisini lwezinja ezinobundlobongela i-pitbull kabla makhumsha. Usisonke nayo neminyaka engama-20 lilungu losapho elilodwa elifike kwindawo yoxhwayelo ngoko nangoko emva kokwehlukana komphefumulo nenyama kwixhoba. Kuye kwadingeka amfanise umzala wakhe yaye aqokelele iintsalela zakhe ezishiyeke emva kokuba iingcali zezifo zimkile kwesi siganeko. Kunzima ukulala ebusuku kuye. Kunzima, especially when it's night. Yonke into ebendiyibone pha yabuya. Okwenza iliwa libheka umoya nangakumbi ngalombhodamo kukuba intwazana kaKweletha eneminyaka emi5 iyibonile ngqo lenyewe. Abantwana bakhe ebebathanda kakhulu Nomathemba, ebehamba nabo ekwazi ukuthi makamkhaphe nalo we5 years ukuya esikolweni. Kangoba umntanakhe indlela le ebesazi umamakhe ngayo yenye abuzayo nakhona ngoko kokuba uphi umama wakhe. Ngaphaya kongenelelo lukarhulumente, usapho lumemelela kubahlali ukuba bade bafikelele ekuqondeni ukuba i-pitbull asimelanga kufuywa emakhayeni koko zizilwanyana ezinobundlobongela ezingafanelanga kuphila nabantu. We don't want to see another family bafile lento sifilayo khona ngoku izinje ezi4 phezu kwakho. Inkulu baphathiswa esandula ukunyulwa yaseFreystata ivakalisa ngelithi urhulumente uza kuthabatha amanyathelo kunjalo ukwavakalisa amazwi entuthuzelo kusapho lwexhoba. We also extend our heartfelt condolences to the family of Nomathemba Gweleto, a 27-year-old female who lost her life in a horrific attack by pit bulls in Rocklands, Mangaung. This incident has reignited the contentious conversation over the safety of certain breeds of dogs, and I will be directing our government to implement henceforth effective safety measures to prevent such vicious attacks on our people. Ukanti ke umnini wezizinja zinobundlobongela ubekwe ityala lokubulala ngokungenazinjongo. Kwalapha izindabeni, umbutho wababetsakuba ngabafundi ababehlala eVelgenhof kwiUniversity yaseStellenbosch umemelela kuba ingavalwa ngaphandle kwenkqubo epheleleyo le ndawo etyholwa ngezenzo zobuhlanga. Kodwa masithuba umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba ze-SABC 1 uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube ngokuthi SABC indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongweza wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe kulindeleke ukuba umongameli Cyril Ramaphosa abhengeze icabinet entsha ngomso. Abemibili banethemba lokuba icabinet entsha ulawulo lwesixhenxe iza kuba nesakhono sokuqubisana nemingeni abajongene nayo abemibili. Umbutho wababetsakuba ngabafundi ababehlala eVelgenhof kwiUniversity yaseStellenbosch umemelela le university kuba iqhube inkqubo epheleleyo phambi kokuthatha amanyathelo malunga nengxelo ephakamisa ukuba kuvalwe indawo ehlala abafundi beliziko mfundo eVelgenhof. Lo mbutho utyhola ngelithi le ngxelo inamakhwiniba kwaye akufanelekanga kusetyenziswe yona ukuthatha isigqibo ngekamva lale ndawo ihlala abafundi. Le ngxelo ityhola ngelithi kwenziwa izenzo zobuhlazi ezinobuhlanga kubafundi abenza unyaka wabo wokuqala kweliziko mfundo laseStellenbosch.
Umbutho wabafundi abebefudula befunda kwiYunivesithi yaseStellenbosch iVelgenhof Alumni Association uthi uyazikhaba izityholo zokuba kukho ubuhlanga kwindawo ekuhlala kuyo abafundi bale yunivesithi. Lo mbutho uthi le ndawo ihlala abafundi iVelgenhof inembali ngokukhuthaza ukwamkelana kwabantu abohlukeneyo. Yindawo ehlala abafundi yokuqala kule yunivesithi eyavotela ukuba kwamkelwe wonke umfundi kuyo kungakhethwa balala mfundi ngo-1983. Lo mbutho ukwathi le ngxelo yakutshanje kwakunye neziphakamiso zayo zisekelezelwe kwizityholo ezingenasihlahla nezingaqinisekiswanga. We have serious misgivings about the report, which is submitted to council in order to inform their decision. We're of the view that the report is factually incorrect on many matters. Kungokunje lo mbutho umemelela ibhunga lale yunivesithi yaseStellenbosch ukuba lingakhawulezisa ukumilisela isiphakamiso sokuba ivalwe iVelgenhof de bonke abantu bafake uxwebhu ngalomba kufunyaniswe ukuba ayikho nenye indlela ekunokulungiswa ngayo ingxaki ezikhoyo kungavalwanga iVelgenhof. What we're saying is postpone the decision to close the residence, ask for interested parties to provide further submissions so that you can more fully understand the impact of the recommendation. Ukanti le ngxelo igunyaziswe emva kokuba kufunyaniswe izinto eziphazamisayo kumagumbi amabini okulala abafundi eVelgenhof. Kulindeleke ukuba ibhunga lale yunivesithi lithathe isigqibo ngomvulo. Kusenjalo iVelgenhof Alumni Association irorisa ngokuthatha amanyathelo omthetho ukuba kuye kwavalwa le ndawo ihlala abafundi iVelgenhof kungalandelwanga inkqubo efanelekileyo yile yunivesithi. Ulutsha oluphila neentlobo ezahlukeneyo zokukhubazeka lubamba ngazo zozibini ngoncedo olunikwa ngurhulumente waseMpumalanga nakubeni lukholele ekubeni kuninzi elinako ukwenza ukudlala indima ebonakalayo kweli. Iminyaka engama-30 yolawulo lwesininzi kodwa abantu abatsha ngakumbi abaphila nokukhubazeka basolela ukuba banikwe ingqwalasela kwiinkalo ngeenkalo kweli. Engazibekanga phansi uSibusiso Mugale ominyaka i-36 ophila nokukhubazeka ungumfama ozenzelayo nakubeni enokukhubazeka. It's hard to really want to be yourself in this society we live in, especially with a disability, because I think society has disabled most of the people with disabilities. Usibusiso akakhalazeli into. I'm the one now that I know of that I've benefited from certain aspects of the democracy. What about the others? Abanye abantu abatsha baphila nokukhubazeka abayivuyeli le democracy kuthethwa ngayo njengabafundi ababona luzizi abangaphumelelanga imviwo zika grade 12 kunyaka ophelileyo kuba babengenayo ititshala yokubafundisa. Nangona kunjalo uMartin Shabangu ominyaka i-26 nobona luzizi naye ufundisa izifundo zekhompyutha. As a person living with a disability, I can say democracy is useful to me because as I'm speaking right now, I'm a facilitator at MPSDH. I'm teaching computer. I'm teaching blind people and partially sighted. Iziko lophuhliso lwezakhono kubangaboniyo eMpumalanga limemelela kurhulumente ukuba enze nangakumbi ukuxhobisa abantu abaphila nokukhubazeka. Disability sector is not catered for, none whatsoever, because you find that people living with a disability are still struggling. There are nothing at all in as far as the help is concerned. Eliziko linethemba lokuba ulawulo olutsha luza kubeka phambili abantu abaphila nokukhubazeka eMpumalanga. Kumiselwe elinye lamaziko amabini avelisa i-green hydrogen kweli ekurha IDZ eMpuma Koloni. Ukuna njengoko uluntu luzama indlela ezahlukileyo zokungaqhoko kusingqongeleyo ekuguqukeni kwemozulu. Izifundiso kwiYunivesithi Nelson Mandela nababandekanyekayo babamba imihlangano yengxoxo ngobuthakathaka bale mihle neyakhela umkhanya inzuzo nemida ye-green hydrogen ngokobume beli. Olu tshintsho lusuka kumafutha efosili aquka ioli nerhasi ukuya kuhlobo lwamandla asuka kwindalo kuquka ilanga nomoya nanokuphinda ahlaziywe. Oku kubonwa njengenye yeendlela zokuvelisa umbane onokuhlala ixesha elide kunaphambili. You know, we hear lots of stories about hydrogen in other parts of the world,
But I think on the African continent and specifically here in the Eastern Cape, it's still very, very new, and it's also still very expensive. Impuma Koloni yaziwa njengephondo elinemizimveliso kwicandelo lezothutho nezibuko lorhwebo lwezelwandle. I-green hydrogen kulindeleke ukuba idlale indima ekuboneleleni ngamandla namafutha angenabungozi kwindalo. Oku kuya kuba lulutho kwizithuthi zikawonke-wonke, iitraka neenqanawa. There is potential for them to become part of a value chain which will support the transition of the automobile industry. Le project iza kudala namathuba emisebenzi. What it does mean is that we have a new industry that potentially can come to our city that can create jobs. But ultimately what it does is that it deals with the carbon, the greenhouse gas emissions in our atmosphere. I-University Nelson Mandela isebenzisana nabanye abathathi nxaxheba ukujonga inzuzo nemingeni ye-green hydrogen eza kuba nayo eMpuma Koloni. Sinethemba Witi kwindaba ze-SABC, ndiseGqeberha. Abathandi bebhayisekile eziqhutywa entabeni bababaze ukhuphiswano laseLimpopo lokuqhuba ibhayisekile entabeni njengelinenzuzo kwezempilo nasekuhlanganiseni uluntu. Umdyarhwa ngo-2024 olugqatso bubanjelwe ePolokwane Game Reserve. Olugqatso lubandakanya amakhulu-khulu abathandi abohlukileyo bokuqhuba ibhayisekile ezintabeni kwimida ngemida. Abaqhubi beentlanga neminyaka eyahlukeneyo babeyinxalenye ukusukela kumda weekhilomitha ezili-13 ukuya kwiikhilomitha ezingama-68. Nangona nje aba baqhubi bebenogqatso ebumthebeleleni, kodwa imida bebekhuphisana ngayo ayikhange ibe lula kwaphela. I thought it was going to be easy because it's flat, but usually if it's flat, it's usually very fast. So you have no rest. It's a sprint from the beginning to the end. Abanye abaqhubi bebhayisekile balunqangazile bambi beluqhwabela izandla olukhuphiswano ngegalelo lalo elimandla kwimoya empilo, ngekambe besithi ibopha ngebhantenye yobuntu imihlambi eyahlukeneyo yoluntu. Races like this help us, people who are like living with diseases, chronic diseases, they help us to keep them low. So health-wise, we are benefiting a lot, and it also help us to make friends and relationships with other cyclists. Abaququzeleli bogqatso lweKlipspringers bavakalisa ngelithi bafuna eliphulo liphuhle nangakumbi kwiminyaka ezayo. Ukanti ke imigaqo nemiqaliselo yokuqhutywa kwebhayisekile kweli ithatyathelwa ingqalelo kolukhuphiswano. Kulamaxesha obuxhakaxhaka namaqongo ezonxibelelwano ukhusela kweenkcukacha zabantu kubaluleke nangakumbi. Ngenxa yoku urhulumente weli wavelisa umthetho ngokukhusela kweenkcukacha, i-Protection of Personal Information Act okanye i-POPI Act. Aba istudios nayo intatheli ezobuchwepheshe usandile hlangane sakumngcabazisa ngalo mba. Mqathi masikwamkele khawutsho i-POPI Act ithetha ukuthini kuluntu? Lo mthetho Bhele ngumthetho okhusela iinkcukacha zakho wena ungumntu. Ezi nkcukacha Bhele ziquka into efana negama, i-surname, isini sakho ungumntu kwakunye ne-ID number. Phambi kolo mthetho kuba mawu-introduce okanye ungeniswa apha eSouth Africa ngurhulumente ngo-2021, abantu abaninzi babegxalathelana ezinkundleni zamatyala behamba beyoripota abantu abathatha ezi nkcukacha zabo bazisebenzise ngendlela engekho mthethweni. Urhulumente ke wa-approachwa zii-courts zixelela urhulumente okokuba kuzawunyanzeleka kubekho umthetho ozawukhusela abantu ngala information. Uba siyakhumbula ke Bhele, ukungena kwale internet ezi nkcukacha ngoku ziye ziquke nezinto ezenziwa ngabantu ku-social media, izinto ezifana nee-videos nantoni na oyibhalayo kwakunye nee-pictures ezi zakho. Uba uyangena kwipage yomntu efana no-Instagram okanye no-Facebook uzawufumanisa okanye uzawuqaphela okokuba abantu babeke into ethi phaa phezulu terms and conditions zokusebenzisa iinkcukacha zam. Ngamanye amagama, uba ufuna usebenzisa ii-pictures zam funeka undixelele mna ndingusandile nantsoko ube nemvume ukuba uyazisebenzisa ii-pictures zam. Okokuba ke uzithathile ezi nkcukacha zomntu ngendlela engekho mthethweni, umntu unelungelo phantsi kwale POPI Act yokokuba makaye enkundleni yamatyala. Enkundleni yamatyala kukho le nto kuthiwa ke yi-remedy, into azawuthi ke
urhulumente okanye icourt ngenxa yoba lo mntu lona ethathe iinkcukacha zakho uzawubhatala ifine. Iivenkile zempahla ke sizawukhumbula nezibhedlele nee-clinics zineenkcukacha zethu ezifana okanye eziquka i-health yethu okanye ezempilo zethu uba ubuyele ntoni esibhedlele, ubuyele ntoni ekliniki. Xa uyothenga impahla ngetyala okanye ifowuni ziyathathwa iinkcukacha zakho, le nto ngesilungu kuthiwa yi-data le yakho. Uba ke loo venkile okanye eso sibhedlele okanye loo klinikhi isebenzise iinkcukacha zakho ngokomthethweni, nawe unelungelo lokuba uyoyibambisa. So ulumke ke ungathathi iinkcukacha zomntu uzisebenzise ngendlela engakho umthethweni. Shotshubekho Mqadi nangamso. Camakho. Kwezemidlalo amabhokobhoko ayindulile ngempumelelo isizini ngokubetha iWales ngabanqaku ayi-41 kwalishumi elinesithathu eTwickenham eLondon. uJesse Kriel, uMakazole Mapimpi, uBongi Mbonambi noEdwin van der Merwe balale emgcini. Amabhokobhoko avuzwa nangepenalty try. Ukade ezintshatsheli zendebe yehlabathi bezihamba phambili ngamanqaku ayi-14 kwayi-13 ngethuba kusiyiwa ikhefini. Makube Xhosibele.